Prothom ami Isor ke dhonyobad janai di ase. Isor laga ashirbad para aro ahibo pari ase. Isor para apni khan laga upor te ashirbad dibi. Aro kiman jon aji laga din te ami khan laga church member khan aro mass media through para Isor laga kotha hunibole ase, apni khan laga upor te Isor para ashirbad dibi. Aji ami para apni khan laga age te khara kuri kena prochar kuribole thaka topic tu eneka ase, English te "The Broken Heart and the Divine Restorer" koi kena eneka ekta ase. Mon bhangi kena thaka aro Isor para ami khan ke ene bhal kuri dia, etu logote ami apni khan logote Isor laga kotha tu prochar kuribole mon ase. Etu nimite Psalm chapter 34, verse 17 para shuru kuri kena verse 18 tak ami apni khan logote pori kena hunai dibole mon ase. Ami English te pori thakibo. Psalm chapter 34, verse 17 te eneka likhi kena ase, "The righteous cry out, and the Lord heard them. He delivered them from all their troubles." Verse 18 te eneka likhi kena ase, "The Lord is close to the broken heart and save those who are crushed in spirit." Kiman jon para Isor laga kotha hunise, apni khan laga upor te ashirbad dibi. Ami laga morom thaka church member khan, aro mass media para kiman jon para hunise, etu laga prithibi te kisam kisam manu ase. Etu manu laga bitor te kunuba toh mon bhangi kena thaka kunuba toh ase. Etu mon bhangi kena thaka time te tai khan kobo napare, kun jaga te jale tai khan laga mon bhangi kena thaka tu bhal hobo. Aro kun logote koi thakile tai khan laga mon tu ene bhal hobo, tai khan kobo napare. Aro etu bhabana para tai khan laga mon bhangi kena thaka tu aro uthi, aro uthi jai. To last te tai khan para ki bhabe, oh, prithibi te ami laga jibon te aram tu nahi kena moribo bula. Ami ketiaba ami laga jibon tu bhal nohobo ni koi kena tai khan laga jibon te besi, ki ase, discouragement, mon dukh te ekta hoi jai, mon te besi bhangi kena thaki jai. Aro ami khan laga church member laga maje te bi kiman jon para Isor laga kotha tu huni ase, apni khan laga maje te bi mon bhangi kena thakibo pare. Mon bhanga tu alag alag side para hobo pare. Hoile bi ki laga side te apni mon bhangi ase, etu tu kobo napare. Etu mon bhangi kena thaka scientist khan para, doctor khan para alag alag medical treatment kore. Hoile bi etu tu temporary ase. Ketiaba etu tu permanent bhal nohoi. Hoile bi ami Isor laga kotha loi kena, ami laga church member aro kiman jon para huni ase, apni khan logote loi kena aha tu Isor laga kotha etu parai mon bhangi kena thaka tu bhal kuribo pare koi kena etu ami apni khan laga age te ene janai dibole mon ase. Etu karne Psalm chapter 34, verses 17 para shuru kuri kena verse 18 tak ami apni khan logote prochar kuribole mon ase. Ami first point apni khan logote discuss kuribole mon thaka tu, alochona kuribole mon thaka tu, dhorom thaka manu khan para Isor logote prarthana kura time te tai tu jawab de. Aro ami khan laga prarthana tu hune koi kena verse 17 te ami khan ene dikhibo pari ase. Yate ami khan dikhibo para tu Isor Yahweh koi kena verse 17 te ami khan ene dikhibo pari ase. Verse 17 te eneka koi ase, "The righteous cry out and the Lord hear them." Yate ami khan ene Isor Lord Prabhu koi kena ekta ase. Prabhu laga naam tu ami khan laga shastra te Yahweh koi. Yahweh laga meaning tu, artho tu ki ase? Tai laga tu ene beginning nai, shuru kora nai. Aro tai laga khotom hua nai. Etu laga prithibi tu tai para banai kena thaka Isor ase de. Etu Isor para ami khan para prarthana kora time te hune aro jawab de koi kena etu Isor kotha para ami khan ke mon tu dangor kuribo de. Aro Isor jana manu khan laga sobse privilege tu, sobse bhal news tu ki ase koi thakile, tai khan ketiaba dukh pai jibon te, tai khan Isor logote jai kena tai khan prarthana kuribole ekta chance ekta pai, privilege ekta pai. Isor logote jai kena tai khan kandi kena tai laga homosya ki ase, etu tai Isor logote kotha kuribo pare. Isor laga naam etu mati kena tai tai laga dukh tu ene haribo dibo para, etu laga takat ase, etu laga privilege ase, ami janai dibole mon ase. Khali etu laga nohoi, ami khan laga Isor tu, etu laga Isor tu, tai para chuni kena thaka sugra aro sugri, etu ke bhal relationship thake. Tai para chuni kena thaka Israel manu khan para kiman biya kam kori thakile bi, Isor ke sari kena jale bi, tai ketiaba Israel manu khan ke nasara nisina, ami khan Isor jani ase koi kena koi thakile bi, Isor ke sari kena jale bi, Isor laga mon tu hodai ami khan logote ase. Etu Isor kotha para ami khan ke mon dangor kori di ase. Etu karone apni aro ami para mon di kena prarthana kora time te, apni aro ami para mon para kandi kena prarthana kora time te, Isor tu ami khan logote hune koi kena Isor kotha para ami khan ke mon dangor kora tu kiman bi ami khan laga Isor tu bhal ase. Kiman bi apni aro ami laga kismat tu dangor ase koi kena ami janai dibole mon ase. Aro ami khan laga Isor jana manu khan tu ki nimite prarthana kori thakibo? Isor jana manu khan tu ki nimite Isor laga naam tu loi kena thakibo koi thakile, ami khan bi prithibi te thaki ase. Somosya, etu ami khan ke problem khan face na kore, etu laga nohoi. Isor jana manu khan bi ami khan laga jibon te etu somosya tu ahe. Etu somosya tu aha time te ami khan Isor logote ami khan prarthana koribo lage. Isor laga naam tu dhoribo lage. Somosya tu ami khan kot para ahe? Ami khan mon bitor te kunuba manu khan para ene corruption, injustice kora time te, manu khan para ami khan ke ene otyachar kora time te, ami khan mon tu etu ke se somosya ahi jai. Etu nohoi kena, Satan para ami khan ke temptation aha time te, ami khan laga jibon te etu trouble ekta somosya etu giri jai. Etu trial ekta aha time te, aro suffering aha time te, pandemic khan aha time te, ami khan laga jibon te ki kore, ami khan laga jibon tu ene somosya dangor ekta hoi jai. Ami khan laga gaon side te dekhile bi bemar tu aha time te, aro manu khan para ami khan ke persecution kora time te, ami khan laga bemar hoi kena thaka time te, manu khan ami khan laga ghor te kunuba manu morom thaka manu khan mori thakile, ami laga ama aro baba mori kena thaka time te, ami khan laga jibon te etu somosya tu ahi jai. Etu somosya tu ami khan nije para nije ketiaba etu bhal koribo naparibo. Etu laga jaga te ami khan Isor logote jai kena tai laga naam tu matibo lage. Tai logote kandi kena ami khan prarthana tu koribo lage. Tenehole Isor para ami khan ke etu para etu bhal hobole karone rasta khulibo koi kena Isor para ami khan ke janai di ase de. Ami khan laga Isor tu sobse takat thaka ekta ase. Ami khan laga Isor tu sobse powerful thaka ekta ase. Ami khan laga problem jibon te kiman ahi thakile bi, kiman bemar ene ahi thakile bi, ami khan laga Isor tu etu bi bhal koribo pare. Kiman somosya ahi thakile bi, etu hatai dibo para Isor ase koi kena ami etu bi apni khan logote janai dibole mon ase. Ekta ama para tai laga bacha thake. To bacha para ketia dudh khabole mon thaka time te tai kiman dur te thakile bi, tai etu time to ahile tai punchi jai. Aro tai bacha para etu bhuk lagi kena kanda time te tai etu kun dur te thakile bi, tai etu hunibo para nisina. Isor jana manu khan para tai somosya etu aha time te prarthana kora time te ki kore? Tai etu Isor tu hune. Ama para bacha ke keneka morom kora nisina, Isor para ami khan ke keneka eneka morom kori de. To Isor para ami khan ke jawab dia tu tai laga khushi ekta ase. Ekta ama para bacha ke dudh khila time te tai laga khushi pawa nisina, Baba para etu ami khan laga sorgo te thaka Isor para ami khan laga problem, dukh thaka time te etu madad kora tu tai laga khushi ekta ase. Aro ami khan para etu laga time te problem tu hatai dia time te khushi pawa nisina, ami khan bi bacha ekjon para tai ama laga dudh khai kena pet bhori kena thaka time te mon khushi pawa nisina eneka ase koi kena janai dibole mon ase. Khali ami khan laga Isor tu apni laga dukh te, apni laga somosya te jawab de, hune etu laga nohoi. Apni laga mon bhangi kena thaka time te bi ami khan Isor para ami khan ke bachai de, ami khan dikhibo pari ase. Verse 18 te apni khan Bible thakile ami logote eke logote sabo, verse 18 te eneka koi kena ase. The Lord is close to the broken heart and save those who are crushed in spirit. Eneka koi kena likhi kena ase de. To yate ki koi kena ase? Isor jana manu khan para prarthana kora time te ami khan laga morom thaka Isor para hune. Aro next tu ki koi ase? Ki nimite hune? Isor jana manu khan para prarthana kura time te Isor para ki nimite hune, etu ami khan hoile janibo lage. Ki nimite Isor jana manu khan laga Isor para bhal pawa character tu, niyom tu, kanun tu ki ase koi thakile, tai ketiaba dukh pai. Tai ketiaba jibon te somosya ahe, ketiaba mon bhangi kena thake, etu laga time te Isor ke prarthana kore. Isor ke prarthana kura time te tai laga Isor ke kiman khushi pai. Ami para dukh pawa time te Isor ke prarthana kura tu Isor laga khushi tu sobse dangor etu ase koi kena ne janai di ase. To etu karone Isor jana manu khan laga character tu prarthana ekta ase de. Ami khan Daniel laga jibon te bi ene dikhibo pari ase. Daniel tu tai laga jibon te somosya aha time te, problem aha time te, tai nije para nije ke solve kuribole chesta na kore. Etu laga jaga te tai dorja bon kuri kena Jerusalem side te ene tai ene turn kuri kena, tai laga chehra tu tate turn kuri kena, Isor ke chuku para pani giri kena prarthana kura time te, Isor para Daniel ke jawab dia nisina, Isor jana manu khan para prarthana kura time te, chuku para pani giri kena prarthana kura te, mon bhanga time te, Isor para eneka hune koi kena, Isor kotha para ami khan ke eneka janai dia ase de. To aro next tu ki koi ase? Broken heart, heart broken. Mon bhangi kena thaka laga meaning tu ki ase koi thakile, mon te besi dukh kora. Tai para bhabana tu manu para bhangi kena thaka time te mon tu biya kora nisina, etu ase mon etu broken heart koa. To mon bhangi kena thaka tu kot para ahe? Etu laga prithibi para ahe na, ami khan laga family para ahe na, na Satan para ahe? Ami khan etu mon bhangi kena thaka tu mon te besi dukh kora time te, etu laga mon etu sorrow ekta ahi jai de. Etu mon dukh tu kot para ahe? Ketiaba ami khan paisa na thaka time te mon tu dukh kore. Ami apni khan ke kobole mon thaka tu. Aru kunuba tu etu cancer para bemar tu dhora time te ami khan laga mon tu bachibo na, jinda hobo na, moribo na, ami khan eneka bhabana time te ami khan mon tu besi dukh kore. Etu laga time te mon tu ene ami khan ene bhangi jai. Aru kunuba para ami khan laga ene, ami khan laga jibon te ahi kena biya kam kore de. Etu laga time te mon tu ami khan ene bhangi jai. Aru kunuba manu khan para ami khan ene persecution kore. Etu laga time te bi biya kam kora time te ami khan mon tu ekdam bikhai de. Bichar, bhal bichar na kora time te ekdam mon tu ami khan ene bikhai de. To etu laga time te, kunuba manu khan tu Isor aru ami khan laga majote thaka relationship tu bhal na kori kena alag laga rasta te jai. Hoile bi Isor jana manu khan tu tai tu Isor logote jai kena thake de. Isor logote jai kena prarthana kore. Aru Isor tu tai logote hodai ase. Khali hune, khali jawab de, etu laga nohoi. Tai etu mon bhangi kena thaka manu khan logote hodai ase koi kena ase. Ami khan Bible te dikhibo pari ase, Isaiah te ki koi ase, ami khan laga Isor laga naam tu Emmanuel ase. Emmanuel laga meaning tu ki ase? Ami khan logote tai laga bacha, tai laga sugra aru sugri, chuni kena thaka manu khan logote hodai thaka tu ami khan etu Isor ase, Emmanuel ase. Ami khan laga Isor tu ami khan dukh pawa time te ami khan ke sari kena thaka jawa Isor nohoi de. Ami khan laga Isor tu hodai ami khan laga dukh te hoile bi, sukh te hoile bi, eke logote thaka etu Isor ase koi kena ami etu janai dibole mon ase. Apni para mon bhangi kena thaka time te ami khan laga Isor para apni ke support kore. Aro Second Corinthian te ki koi ase ami khan? Second Corinthians chapter 12 verse 9 te ki koi ase? Ami laga morom tu apni nimite tu jene bhal ase de. Apni laga problem kiman dangor ahi thakile bi, ami laga morom para apni ke bachai dibo pare koi kena ami khan Shastra te dikhibo pari ase. To etu karone kiman bemar ahi thakile bi, kidney fail hoi thakile bi, diabetic bemar hoi thakile bi, pandemic ahi thakile bi, manu para apni laga jibon te injustice, obichar kam kori thakile bi, corruption kori thakile bi, ami khan ketiaba etu tu bhoi koribo nalage. Etu laga jaga te ami khan Isor ke jai kena ami khan prarthana koribo lage. Etu ase Isor laga bacha karone sobse dangor character tu ami etu janai dibole mon ase. Etu karone aji laga din te kiman jon para Isor laga kotha hunise, ami khan laga Isor tu ki ase? Apni Isor jana manu khan para prarthana kora time te tai tu hune aro jawab de. Khali etu laga nohoi, tai tu ami khan laga etu mon bhangi kena thaka time te bi tai ami khan ke bachai de. Ami khan laga mon tu bhangi kena somosya problem te thakile bi, mota maiki ene alag alag kuri divorce kura time te bi mon bhangi kena thakile bi, paisa na thaka time te mon bhangi kena thakile bi, etu ki koi thakibo? Prithibi te pandemic ena dangor ahi kena thakile bi, bemar alag alag dangor ahi thakile bi, mon bhangi kena thakile bi, ami khan laga Isor tu etu laga bemar pora bi, etu laga problem pora bi dangor thaka Isor ase koi kena ena janai dibole mon ase. Ketiaba ami khan nije para nije ke etu laga bemar tu, apni etu laga ki ase, mon bhangi kena thaka tu, etu somadhan kuribole, etu solve kuribole chesta na kuri thakibi, etu laga jaga para tu Isor para takat loi kena, Isor para hatai dibo lage. Etu hua time te mon bhangi kena thaka etu permanently ami khan bhal hobo koi kena ami janai dibole mon ase. Proverbs chapter 3 verse 5 te ki koi ase? Ami laga Isor thari jana manu khan, apni laga mon te ki biswas ase, whole apni laga biswas tu Isor ke di kena rakhi dibi. Proverbs chapter 3 verse 5 te koi ase. Aro 1 Peter chapter 5 verse 7 te ki koi ase? Apni laga somosya kiman ase, Isor ke apni rakhi dibi. Ki nimite Isor pora apni ke morom kore, Isor pora apni ke take care kore koi kena janai dia ase de. Etu karne ketiaba ami khan laga mon jibon te restless thakibo nalage. Ki nimite Isor pora ami khan ke promise kuri ase? Ami pora etu laga prithibi te shanti dia nai, hole bi ami jana Isor bacha khan ke etu ami laga shanti tu rakhi ase koi kena. Isor laga shanti tu thaki kena ami khan kun logote problem tu face kuri thakibo, Isor laga shanti tu thaki kena ami khan Isor logote hodai prarthana kuribo lage. Mon tu ketiaba bhangibo dibo nalage. Etu manu laga jibon te etu ahibo, hole bi up and down ahibo pare. Hole bi etu laga maje te ami khan Isor ke hodai jai kena prarthana kuribo lage. Isor ke jai kena fellowship kuribo lage. Isor ke jai kena etu ami khan bhal relationship kuribo lage. Etu hua time te Isor pora apni laga homosya, apni laga mon bhangi kena thaka tu hatai dibo koi kena Isor pora eneka janai di ase. Etu karne aji pora ami khan laga jibon te ki problem face kuri ase, family pora ahibo pare, maiki pora ahibo pare, mota pora ahibo pare, bacha khan pora apni khan ke mon bhangi kena dibo bi pare, kunuba manu khan pora etu toh obisar kura time te mon bhangi kena thakibo pare. Etu khan ke Isor ke apni biswas kuri kena prarthana kuri thakibi, Isor pora hatai dibo koi kena promise kuri ase. Etu karne aji pora ami khan Isor ke eneka biswas kuri kena thakibo lage koi kena Isor laga naam sob manu ke khushi janai di ase. Dhanyabad.